Hallo alleguerten, haut ass Dag 15 vu menger Coronavirus-Infizéierung. Déi Symptomer déi ech am Ufank hat si bal alleguerte fort, dat heescht Féiwer, Kappwéi, den Halswéi, Gelenker, An den Appetitlosegkeet, dat ass praktesch alles fort. Par contre, den dréchenen Houscht ass nach ëmmer do, meng Stëmm ass nach ëmmer déck komesch. Et ass mer schlecht säit enger Woch, also permanent iwwel. An elo säit zwee, dräi Deeg, säit dräi Deeg hunn ech mäin Geschmaachs an Gerochssënn verluer. An ech hunn normalerweis eng immens fein Nues an déi funktionéiert momentan guer net. An jo, dat ass esou e bësse komesch, muss ech soen. Op jidde Fall brauch ee vill Gedold fir erëm gesond ze ginn. Elo war mäi Fall nach relativ einfach an voilà, ech denken un déi Leit, déi et elo net esou einfach hunn. Dofir bleift wierklech dobannen, wann der net musst erausgoen. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken. Der kënnt wéi ëmmer Kommentarer hannerloossen oder mer schreiwen op Facebook oder op Instagram. Ech hunn immens vill Messagë vun Iech scho kritt. Merci an bleift wann ech gift alleguerte gesond an voilà, mer packen dat. Äddi.